2011. aasta augustis istusin Tallinnas kohvikus maha koos Jüri Saarmaga, Eesti mehega, kes otsis vabatahtlikku, kes oleks valmis sõitma umbes aastaks Aafrikasse, täpsemalt Ugandasse, et avada seal kohvik, mis pakuks tööd erivajadustega inimestele. Mind juhatas Jürini MTÜ Mondo, kellele Jüri kohviku avamise mõte meeldis ning kes soovis seda temaga koos ellu viia. 7 kuud hiljem seisin Tallinna lennujaamas. Kotis pangakaart kogutud 9600 euroga ning nimekiri Uganda poolsete partnerite telefoninumbritega. Poole aastaga oli meil õnnestunud koguda annetustena eestlastelt kokku kohviku käivitamiseks vajalik summa ning MTÜ Mondo vabatahtlikuna kattis minu sõidu- ja elamiskulud Eesti Välisministeerium. Lisaks olin kohtunud loendamatul arvul inimestega, kes mind oma kogemustega nõustasid või muul moel kohviku projektis vabatahtlikult osalesid. Kui nii palju inimesi tahavad mingil põhjusel sellest ettevõtmisest osa saada, siis peab see ometi õnnestuma. Esimesed kuud Kampalas möödusid peamiselt projektipartnerite Sammi ja Godwiniga koosolekuid pidades. Omavahel tuli tuttavaks saada ning läbi arutada kõik detailid, vaadata koos olevikku ja tulevikku, kaardistada riske ja võimalusi. Godwin on Blue Sky vaimupuudega noorte kooli juhataja, kes oma äärmiselt ettevaatliku, kokkuhoidliku ja detailidele keskenduva loomusega aitas välja tuua mitmed kohati ehk liialt ambitsioonika plaani riskid. Sam on loomu poolest suurepärane suhtleja ja läbirääkija. Ja aeg meil muudkui veeres, kuulates ja rääkides, pikalt ja värvikate kujunditega. Koosolekute eel ja järel sõitsin kaart käes mootorrattal ühest linnaosast teise, kohvikust kohvikusse, kohtumiselt kohtumisele, et tutvuda linnaga ning selle elanike ootuste ning soovidega. Mais tekkis mul võimalus saada lähemalt tuttavaks tulevaste kohviku töötajatega. Korraldasime Kampala lähedases väikelinnas 5-päevase koolituse, kus osales 4 erivajadusega noort. Fred, Angela, Olivia ja Annette. Koolituse peamiseks eesmärgiks oli välja selgitada töötajate tegelik võimekus ning hinnata ette probleeme, mis kohviku igapäevatöös tekkida võiksid. Saime teada, et noored on väga õpihimulised. Fred on innukas suhtleja, Annette kokandushuviline ning Olivia täpne kalkuleerija. Neist 3 said 5 kuu pärast kohviku palgalised töötajad. Lisaks sattus juhuslikult koolitusele erivajadusega noori treenima kokk Andrew, kes oma naljatleva ja sooja suhtumisega suutis juba mõne päevaga mõista kõigi töötajate omapära ning kes motiveeris noori parajaid ülesandeid seades end iga päev ületama. Andrewst sai meie kohviku peakokk. Meeskond olemas oli järgmise sammuna tarvis leida kohvikule parimad võimalikud ruumid. Ruumide leidmine osutuski tagantjärele hinnates kõige aeganõudvamaks väljakutseks. Nimelt oli Ugandat pärast seda, kui 2010. aastal kohviku eelarve koostati, tabanud suur inflatsioon ning kõik hinnad olid mitmekordselt tõusnud. Lisaks tegi olukorra keerukaks asjaolu, et projekti omapärast lähtuvalt pidime leidma ratastooliga ligipääsetava koha, kuhu mahuksid elama ka töötajad, kuid mis oleks samaaegselt klientidele atraktiivseks asukohaks. Langetasin võrdlemisi kiiresti otsuse otsida ruume Tinda linnaosast, kuhu on koondunud elama Kampala kasvav keskklass. Tinda linnaosa kasuks otsustada oli lihtne, kuna esiteks poleks antud eelarvega olnud võimalik avada kohvikut kesklinnas
ning teisalt meeldis mulle mõte, et kohviku kliendid oleksid kohalikud, kes läbi meeldiva restorani külastuse võiksid hakata mõtlema teisiti ka Ugandas elavatest erivajadustega inimestest. Ugandas arvatakse sageli, et erivajadusega laps on jumalik karistus ning seetõttu kiputakse erivajadusega inimesi häbenema, lapsi isegi tuppa kinni siduma. Kindlasti mitte ei usuta, et nad võiksid mõne tööga hakkama saada. Õigupoolest ei usu seda ka erivajadusega inimesed ise. Wow. Uncle is bringing the noticeables. Päris kohvikuruumid leidsime plaanitust 2 kuud hiljem. Palju lubavad, heas korras ja hea hinnaga. See tähendab plaanitust vaid 1/3 võrra kallimalt. Värava taga käib kibe töö. Müürsepp ehitab ratastoolile ligipääsu teid. Siin peaks töötama puussepp, kes pidi ehitama kööki laudu, aga eile sõi ta meie kulul lõunat ja läks siis minema. Tagaõues töötab Andrew maa tasandamise kallal, sest tulevikus tahame siia välja töötada ilusa teenindusala. Samal ajal istume mina, Sam ja Godwin laua ümber ja peame aru raha üle. 20 päeva pärast üürilepingu sõlmimist, 1. septembril, kolisid töötajad kohvikusse sisse. Lisaks 4 erivajadusega inimesele ka majahoidja Nelson. Koos Koka Andrewga jagasime töötajatele kätte ülesanded. Koka esimeseks abiks sai Anett, liikumispuudega pisikene naisterahvas, kes oskas muuseas juba siis Kokast kiiremini Uganda kohalikud banaani- ja maisipudrud valmis keeta ning kes Koka haigestudes võttis kärmelt liidrikohustused üle ning jõudis kõik road juba enne kokkulepitud kellaaega valmis vaaritada. Koka teiseks abiks sai Samuel. Samueli peamiseks tööülesandeks on nõude pesemine ning Anetile vajalike nõude ja toiduainete kohale toomine. Olivia seadis end sisse kassaraamatute ja kalkulaatorite maailma. Ratastoolis olles pole tal võimalik klientidele toitu ette kanda, kuid Olivia tellib kohale vajalikud toorained, maksab arveid ning võtab klientidelt raha. Klientidele aitab toidu lauda kanda Fred, kes oma intellektuaalsest alaarengust sõltumata on meeldiv suhtleja ning lisaks ka ettevaatlik kohvimeister. Veel enne kohvikuruumidesse kolimist sai aga ka selgeks, et planeeritud eelarvega kohvikut käima ei vea. Nimelt on kohviku korralikuks käivitamiseks tarvis 3000 euro suuruses lisaraha. Ning sellest palun ma teie abi. Näiteks on jälle võimalik soetada kohvikusse toole ja laudu koos oma nimega ning muid vajalikke esemeid. Põhjaliku arvutamise ja nõupidamise järel otsustasime, et juurde tuleb leida 3000 eurot, mis aitaks katta kohviku jooksvad kulud kuni kohviku ise majandavaks muutumiseni. 2 nädalaga tuli kokku osta kogu mööbel, värvida seinad, lauad, toolid, kinnitada mööblitele toetajate nimed, töötada välja menüü, teha üritusele reklaami ning koostada programm. Õnneks oli selleks hetkeks meil abiks 2 saksa vabatahtlikku, Vivi ja Luisa, kes mitmed korralduslikud ülesanded enda peale võtsid ning kutsusid avamisele kohale hulga vabatahtlikke sõpru. 13. oktoobril pidasime kõned, lõikasime lindid läbi, müüsime palju kohvi, hamburgereid ning pop-up cafe oligi ametlikult avatud. Tänu vabatahtlike igapäevasele toele õnnestus mul tegelda enam ettevõtte juriidika, maksuameti,
pankade ning muu vajaliku bürokraatiaga. Täna 2013. aasta jaanuaris olen mina tagasi kodumaal, sest minu vabatahtlik 9-kuine teenistusperiood Ugandas sai läbi. Pop-up töötab, kuid teenib kahjumit. Sam ja Godwin hoiavad kohvikul silma peal, kuid igapäevaselt juhib seda Saksa vabatahtlik Vivi, kes oli nõus mind mõne kuu asendama. Mina suhtlen kohviku töötajatega meili ja telefoni teel. Hetkel otsime Eestist uut vabatahtlikku, kes oleks valmis Ugandasse sõitma, et arendada kohvikut edasi isemajandamise suunas ning koolitaks välja kohaliku kohvikupidaja. Kui enne Ugandasse sõitu inimestele oma plaanidest rääkisin, kiputi seda võimatuks ülesandeks pidama. Tegelikkuses polnud tegu aga mitte võimatu ülesandega, vaid hoopis kõige mõnusamaga üldse. Mis võikski olla mõnusam, kui õppida iga päev midagi täiesti uut, üheskoos toetavate ja rõõmsate inimestega, kelle toimetulek ja elujärg tänu sinu unustamatule kogemusele unustamatult muutub.